Wa hia bo khian o, Ẹdo. Etuẹ Paul wa dia, ẹhẹn, ko yọ ẹhẹn vbe ne ọ tae, wa ni rre Germany vbe odọ, emwi ne ima ru na ọ wa ye ọwa, wa ru ẹse o. Osanobua fiangbe uwa hia, vbene uwa ya rre Germany vbe odọ, ẹhẹn, wa tie ebe vbe odọ, wa ru iwinna, wa do ẹki, ehia ma ne uwa o. Ẹhẹn. A khama ivbi Ẹdo hia fẹ ne iran gha fẹko. Wa bo khian o. Wa bo khian o. Wa vbe khama iran wẹ ne iran ya piọn ọnrẹn ugha ọghe okpọta, ne iran ya piọn ọnrẹn, ke ne iran gbẹn subscribe yi, ọnii rhie ma a mu ẹn ve, a mu ẹn ve. Ẹhẹn, a mu ẹn ve, ẹ i igho ya mu ẹn ve o. U rhie ma wẹ usun emwi ne ọ ma na ho na miẹn ẹre na khin. U ya piọn ọnrẹn subscribe. Wa hia, a vbe hia fẹfẹfẹ, u tama etuẹn tama ọse ruẹ, ne iran ya piọn ọnrẹn subscribe. Inu ne ebo gualọ vbọ, ọ ma he gba o. Dọghe dọghe ne ọ rre, ne ọ lu uyẹngbe vbenian na, a ya piọn ọnrẹn subscribe. Dọghe ima nẹ do vbe a bun. Wa bo khian o, wa be vba ru. Levba sẹ evba ma vbe wẹ fo nẹ, a vbe piọn ọnrẹn ghẹ share, share, ọnii ye ba ho ne emwi ne a ta na ne ọ gba uhunmwu ota agbọn hia. Ẹhẹn, wẹ tobọ uwẹ vbe tie ẹvbo ba egbe, ọ mwẹ vbene a ya ru hẹ vbe Facebook, ne iran tie party, watch party. Watch party ọre ne a tie ẹvbo ba egbe. Ẹhẹn, ẹ i te uwa te tota ya kọkpa o. Okun a na ruẹ, wẹ u piọn emwi ne a ru na, ọ ladian wan. Ẹhẹn, avbe ọse ruẹ ke avbe etuẹn ne ọ rre okun ruẹn. Ẹhẹn, wẹ i gha tie iran. Emwa ne ọ rre okun ọwuẹ, wẹ i gha tie iran. Iran i do gha dẹghe emwi ne uwẹ ru, emwi ne uwẹ ghe. Ẹhẹn, arhuẹn ọgban gha rre, arhuẹn iyeva rre do ghẹ ẹre. Ẹ i ta tota ya kọkpa o, okun nian na ye vbe ghẹ watch party. Do ma rẹn vbene a wẹ wẹ ne iran ma ruẹn watch party. Ẹhẹn, ẹvbo guẹ vbe ghe emwi na ru, u yọ Osanobua. Wa hia bo khian o, Ẹdo. Etuẹ Ẹdo ni rre owa kevbe isi. Wa hia bẹ ẹdẹ nẹ. Wa ni rre owiẹ vbe odọ, wa bọ owiẹ. Wa ni rre avan, wa ba avan. Wa ni rre ota, ẹvbo ne uwa na rre ota, wa ọ ba ota. Ẹhẹn. Wa hia tie ẹvbo ba egbe o. Tie avbe baba, tie avbe iye. Wẹ ne iran rre nian do da ehọ rhunmwuda ne a ghi ta na, ẹ i re ọghe ibiẹka, ẹhẹn, ẹ i re ọghe emiku, ne ọ rhiẹnrhiẹn nọ o. Ne ọ rhiẹnrhiẹn nọ ne ọ maa nọ, a vbe a ta ẹmwẹ ogiẹ yọ, ne agbọn hia vbe a giẹ. Ẹhẹn, ogiẹ ma gha miẹn o, isẹ. Ọ gia rhie erhunmwu gie Osa ne a ya suẹn o. Eni erha kevbe ọghe ọmọ kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Osanobua ne udazi, Osa na kpama, Osa ne ọ ye okpia kevbe okhuo. Ma rre ma do ga ruẹ, ma rre ma do ru emwi ototọ ruẹ. Ma tota ya khara ruẹ, ma tota ye otọ. Ne uwẹ ne ọ rre ẹkete ne imeke na ma ma emwi. Emwi ne u ya ye agbọn ọ bun gbe. A i sẹtin rhan otọ ehia fo. Uwẹ sẹ ye vbe avbe erha mwa ye emwa ne ọ ma ma odẹ, ne ọ ma ma ebe ne a miẹn ya ro, ne ọ ma ma ebe ne a ya gbe ẹtẹ. Uwẹ sẹ ye ebo ne ọ vbe do rhan ma ro sẹ ne ima ma ka rẹn, ne a ya dẹghe emwi ne a ye aro kẹkan dẹghe. Iruẹmwi ne ima vbe ru obọ iran kọnkọn ru, ma i gbe iran ye ẹse, Osanobua, uwẹ sẹ. Ne ma he ru ọsa ẹre, Osanobua, ma ye gualọ ẹwaẹn, ma ye gualọ irẹnmwi. Vbene u ya ye agbọn na, ne ima miẹn eke na rẹn otọ ẹre yọ. Ma gha lu ẹre, ọ gha ma ne ima, ọ gha fu ima egbe. Ẹdẹ hia fẹfẹfẹ, ẹ ra khian kpe uyẹn egbe na gie ẹre na. Gie la iran hia fẹ orhiọn, gie la iran ekhọe. Ke ikpia kevbe ikhuo. Ẹmwẹ orhiọn Osanobua ne u gho dua, wẹ ọrọre vbene u mwamwa hẹ. Gie sẹ ne ima hia. Emwi ne ima gualọ, gie sẹ ima obọ. Emwi ne ima gu la orhiọn, gie sẹ ima obọ. Emwi ne ọ rre egbe mọ, gie sẹ ima obọ. Emwi ne ọ rre egbe ẹgbẹ, gie sẹ ima obọ. Osanobua ne udazi. Eo! Ukpọlọ gbe, Osanobua, ma gha ga khian, ma gha rho wẹ khian. Gie ọghe do vbe mu sọe. Ẹhẹn. Gie ima vbe tọn mu. Vbe adesẹ agbọn, adesẹ Nigeria, vbe uhunmwu ota agbọn hia. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, isẹ. Wa hia bo khian o. Ẹghẹ ibude, ọghe Ẹdo, ibude ohẹn Osa, ẹ ra ye na. Ẹghẹ ne a ya bude ekpa ẹmwẹ agbọn, ẹ ra ye na. Ibude ne ima rhie rre, ọghe a na gha ọghe ohẹn Osa. Ena gba ẹre na, na mu rhuẹ, na mu ye urhu, ọghe ohẹn Osa ẹre nọ. Ibude ne ima rhie rre na, ne a ya ru emwi agbọn, ẹre nọ, ọghe umamwẹ agbọn nọ o. Ẹ ọghe akuẹ, ẹ ọghe ohoghe, ẹ ọghe ilawodẹ kẹkan, ọghe ima hia fẹẹrẹ nọ ne ima ya ma. I na kakabọ tie eni wanrẹn, tie ikpia, tie ikhuo. Okpia ne ọ i mwẹ okhuo, okhuo ne ọ i mwẹ ọdọ, ikpia ne ọ i mwẹ emọ, ọ ya fẹ wa tota ne uwa gia guan. Iwinwin izin ne Osanobua ya ye agbọn na rhan otọ eso vbọ. Vbene ima ru ẹre vbe owa iruẹmwi, vbene ima ru ẹre vbe sukuru. Osanobua ne ọ gie umamwẹ, ma gha rrọọ ne ima o, ebe ne ima ru ẹre ne ima ya ma, ma ne do ya fẹ ya ma. Ẹdo avbe gie ima sukuru. Emwa ne ọ gie ima sukuru, avbe erha mwa gha vbiẹ emwa, avbe ọtẹn ima. Emwi ne iran wẹ ne ima vbe ya ru ẹre, ima vbe ya dọlọ agbọn hia fẹ yi. Ẹ ọghe egbe ima ọkpa, ọghe ẹvbo mwa hia fẹfẹfẹ. I rhie ekpọnmwẹ ne Osanobua ye emwa ne ọ lo ya gie mwẹ sukuru. Avbe erha mwẹ gha owa vbe ivbi mwẹ okuanmwian owa. Avbe ẹvbo mwẹ na tie ẹvbo uwu enisi. Do sẹ egbe avbe ebo. Katekate do sẹ egbe erha ima ghẹ iyayi ne ovbi efian na yi. Dọtọ iyayi ne ovbi efian na yi, ọ vbe zighe sukuru ne imẹ, e ya die ẹvbo ebo. A sẹ ẹvbo ebo na ke do a tie ebe na, I do a rhan otọ ẹre na. U yọ ọghe Osanobua. U yọ ọghe Osanobua ye esọsi ọghẹ ne ọ mu gbe agbọn, evba ma na miẹn egbe. Afiangbe Osa ọ gha gu uwa hia fẹ rrọọ. Ikpia kevbe ikhuo. Wa wẹ isẹ o, isẹ. A mu ẹgbẹ na ro ghe ugha na miẹn okhuo, kevbe ugha na miẹn ọdọ. Ẹhẹn, wa la uyẹn ẹgbẹ ọghe ebo, wa gha miẹn ọẹn. Ọ giẹgiẹ ya sẹ evba o, wa ya gualọ emwi ne uwa gualọ. Ehia rre evba khẹ wa o, vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. Wa bo khian o, uzọla ne ọ gberra, ma keghi guan kan ẹmwẹ Ilovbiẹ. A na wẹ gha vbe ta fo ẹre na, ẹmwẹ Ilovbiẹ ọghe okpia kevbe okhuo, ọghe ọdọ vbe amwẹ. Ma na vbe kha wẹ Osanobua ye Ilovbiẹ. Ẹ ọghe usankanmwẹ ma ta, ẹ ọghe ọrhiẹnrhiẹn vbe ukpẹ ma ta, ẹ ọghe ne a ba kha ma ta, ẹ ọghe ne ọghe Lamoghẹ, ẹ ọre ma ta. Ọghe udazi ne ọ ya agbọn vbene ọ ye, iwinwinzin ne ọ ya ye agbọn, ne ọ ya ye okpia kevbe okhuo, ẹ i ma rhan otọ ẹre na. De u mwẹ okeke, de u mwẹ ebe, u gha gbẹnnẹ ye otọ, u vbe ya ma owẹ ẹre, ẹmwẹ hia mu gha rria vbe ehe. Owẹ i vbe rẹn emwi ne uwẹ rẹn, ne a ya ma vbe agbọn ẹre hia khin, ne a ya mu sẹ ẹre hia khin. Osanobua ne ọ gie Ẹdo ya mu sẹ o, isẹ. Ibude ọghe na, Ilovbiẹ ọghe orọnmwẹ. Uzọla eva iye na ma ke a ta Ilovbiẹ ọghe orọnmwẹ, Ilovbiẹ ọghe orọnmwẹ. Iwinwinzin ne ọ rre uwu Ilovbiẹ ọghe orọnmwẹ. Emwi ne ọ si ẹre ne a gie okpia ya hia ghẹ mwẹ Ilovbiẹ. Emwi ne ọ si ẹre ne a gie okhuo na ya hia ghẹ mwẹ Ilovbiẹ. Ima rhan otọ ẹre na. De dọmwadẹ wẹ gha dẹghe vbene ọ ye. Ẹ ọghe ẹro ghẹ ta rre, ẹ ọghe ẹro gha gbunu yọ, ẹ ọghe ẹro gha ye obọ kan, ẹ ọghe ẹro wa huọ ẹre odọ, ẹro. Ọghe sukuu, ọghe owa iruẹmwi a ta ẹre na, na miẹn eke na rẹn ototọ ẹre. Hẹn, wa gie la ma rhiọn o. Emwi ne ọ si ẹre ne emwa eso na mẹ suẹnsuẹn, avbe ikhuo eso iran mẹ suẹnsuẹn, ima rhan otọ ẹre na. Emwi ne ọ si ẹre ne ikpia eso na wa gualọ Ilovbiẹ, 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 ẹdẹgbegbe, ẹdẹgbegbe, ẹ i ma rhan otọ ẹre na. Emwi ne ọ si ẹre vbene a do ya biẹ ọmọ ẹre na, okhuo na do gha hanmwa, ugbẹn eso ọ wẹ irẹn ma te mu egbe ne iran ya hanmwa, sokpan do gha hanmwa, ẹ i ma rhan otọ ẹre na. Emwi ne ọ si ẹre ne ikhuo vbe a gualọ ọmọ, rẹn ho ne irẹn biẹ, rẹn ho ne irẹn hanmwa, sokpan ọ ma he de fiọ, ọkpa ma he de fiọ, ẹ i ma rhan otọ ẹre na. Ma rẹn Osanobua o, vbene Osanobua ya ye vbene a ya ma ma ẹre vbe owẹ iruẹmwi, ẹ i ma ta na. Wa gia gbe ehọ ke otọ. A gha kpẹ emwa kherhe yọ ẹre na o, I ho na tọghe Ilovbiẹ na fo ẹre na. Ẹhẹn, ne a miẹn wẹ emwi ọvbehe ma khian vbe guan kan, gbe uzọla nọ dee. Wa wẹ ẹse o. Emwi ẹnẹ, Osa ya, Osa gu ye orọnmwẹ. Emwi ẹnẹ, Osanobua gu ye orọnmwẹ. Orọnmwẹ ọrọre ne okpia vbe okhuo to, I do rhie obọ yan gbe obọ wẹ iran gha lu ẹdagbọn iran ko, ne ọ ghi kẹ ya fẹ koko lu ẹre. Evba ni, iran na re ọdọ vbe amwẹ, kevbe akpa iran na do gha biẹlẹ emọ. Emwi eha, Osanobua gu mu orọnmwẹ la agbọn. Ne okaro, ahuẹmwẹ ọghe Osa. Ahuẹmwẹ ọghe Osa ọrọre wẹẹ, Osanobua huẹmwẹ ọmwa na agbọn sẹrriọ zẹ, ọ na rhie ovbi ne ukpọmọ ọkpa gha dia agbọn. Ọmwa ke ọmwa ne ọ ya yi, ẹ i wi wa, ọ gha mwẹ ẹfe ne ọ fo. Ahuẹmwẹ ne Osanobua mwẹ ghe ọmwa, ẹ i gie sẹ rae, ọ ma gie mu fua. Ọmwa rre bibi odẹ, Osanobua na wẹ ne a tie ẹre rre. A tie ẹre rre ni, a na do la miẹn esọsi, egbe Jesu Kristi. Ahuẹmwẹ ọghe Osanobua ne ọ rrọọ nẹ, Osanobua kevbe ọmwa na agbọn. Ẹ i re ne a ya ku, ẹ i re ne a ta mianmian. Ahuẹmwẹ ni, ẹre Osa ya gie orọnmwẹ, orọnmwẹ ọ ya gie ahuẹmwẹ. Vbene Osa huẹmwẹ ọmwa na agbọn ne a na gie sẹ rae, erriọ ọdọ ọ vbe huẹmwẹ okhuo ne a na gie sẹ rae. Erriọ okhuo a vbe huẹmwẹ ọdọ ne a na gie sẹ rae. Ma dẹghe, rhunmwuda ẹghẹ I la wẹ ne ọ rre evba. Ẹhẹn, Osanobua ya huẹmwẹ ọghẹ, ọ na ya rhie ma vbe egbe okpia kevbe okhuo ne a na gie sẹ egbe rae. Ọnii emwi ne okaro Osanobua gu mu, ne ọ gu mu orọnmwẹ ye otọ. Ne ukpogieva, Osanobua ye orọnmwẹ ne a miẹn eke na gha biẹlẹ emọ. Osanobua ye orọnmwẹ ne a miẹn eke na gha biẹlẹ emọ. Orọnmwẹ a na miẹn ilovbiẹ, ọghe ẹgẹn kevbe ọwẹ. Orọnmwẹ na miẹn ilovbiẹ ọghe ekia kevbe uhe. Orọnmwẹ ni evba ni ọmọ la rre, a mu ẹko gbe erhan ne ọmọ la rre. ma miẹn. Eo, a mu ko uhunmwu ye ẹko ne ọ mọ la rre. Ilovbiẹ ni, Osanobua ye ne a levba gha biẹlẹ emọ. Emọ. Inu na ho na biẹ, vbene ọrọmwa rhiọn a tama Osanobua, ọ viọ ẹre rre. Osa ọ ye ọmọ rre. Ẹhẹn, ọ de eva. Emwi ne ukpo gie eha ne Osanobua gu ye orọnmwẹ, ọre orhiẹnrhiẹn ne ọ rre ilovbiẹ. Orhiẹnrhiẹn ne ọ rre ilovbiẹ. Ọre emwi ne ukpo gie eha ne Osa gu ye orọnmwẹ. Orhiẹnrhiẹn ne ọ rre ilovbiẹ. Ọ rre evba ni rhunmwuda vbe ohanmwẹ ọghe ilovbiẹ ọ gbe okpia. Ohanmwẹ ọghe ilovbiẹ te ọ gbe okhuo. Osanobua ne ọ ye egbe, ọ ye ẹre nẹ wẹẹ, ẹmwẹ vbe na ta hẹ te ohanmwẹ ọghe ilovbiẹ te ọ gha gbe okpia. Ẹmwẹ vbe na ta hẹ ohanmwẹ ọghe ilovbiẹ te ọ gha gbe okhuo. Osa na kpa ma yọn ye ẹre ne ọ gha ye vberriọ. Vbene ohanmwẹ ọghe ema, kevbe ẹba, kevbe iyan vbe ọghe ẹdẹ, kevbe ne ohanmwẹ ni ọghe ni gbe ọmwa, erriọ ohanmwẹ ọghe ilovbiẹ vbe gbe ọmwa na agbọn. Ọkhọ ma ne ima ba ta mu leka, ọkhọ na ba ta mu udo, ọni ẹmwata vbọ. Ẹmwata ne ọ rrọọ wẹẹ ohanmwẹ ọghe ilovbiẹ te ọ gbe ọmwa, erriọ Osanobua ye. Vbene ohanmwẹ amẹ na wọn, vbene ọ gbe ọmwa, erriọ ohanmwẹ ọghe ilovbiẹ vbe gbe ọmwa. Ọmwa ne a na gbọn ne ohanmwẹ ilovbiẹ ẹdẹdẹ gbe hiehie, ẹdẹdẹ gbe hiehie, ẹ ma. Ọmwa okhuo, ọmwa ọdọ, ọ wẹ ilovbiẹ mwẹ emwi ne ọ demu, vbe da gbẹn irẹn, vbe ọghe ẹmwata Osanobua, ọ ma gba. Osanobua ọ ye ohanmwẹ ni. Ohanmwẹ ọghe ilovbiẹ ni, orhiẹnrhiẹn rrọọ. Orhiẹnrhiẹn rre ilovbiẹ. Ẹ ne ima ba ye unu kpa misikan ku ẹmwẹ ilovbiẹ. Ọ ne ima gba miẹn aro wẹ vbe ilovbiẹ, ilovbiẹ de nọ ni demu vbọ, ọ mwẹ emwi ne ọ demu o. Ọ mwẹ emwi ne ọ demu. Emwi ne a miẹn vbe orhiẹnrhiẹn ne ọ rre ilovbiẹ, ẹ rre ọvbehe. Orhiẹnrhiẹn ne ọ rre ilovbiẹ, ẹ rre ayọn. Orhiẹnrhiẹn ne ọ rre ilovbiẹ, ẹ rre igho, ẹ rre ẹfe. Orhiẹnrhiẹn ne ọ rre ilovbiẹ, ẹ rre evbare. Orhiẹnrhiẹn ne ọ rre ilovbiẹ, ẹ rre ẹtin iwegbe. Ọghẹ wa vbe nọ, odughẹ wa vbe nọ. A vbe rhie evbare sẹ na wẹ, vbene u rhie evbare ke ovuẹn nẹ, ilovbiẹ ẹ ghi khọn wẹ, oghe nọ. A vbe da ayọn sẹ vberriọ wẹ, ilovbiẹ ẹ ghi khọn wẹ, u da ayọn ke ovuẹn. Ọghe na ba ta emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn, na ba ye obọ wu egbe kẹkan, na ba rhie igho ne ọmwa, na ba ye emwi wu gie ọmwa nu, ọ ma wẹ ne ẹko ilovbiẹ vuọn ọmwa. Na ba ta okha ọghe orhiẹnrhiẹn, ọghe ekiavbuhe, ọnii wẹ ne ẹko ọghe ilovbiẹ vuọn ọmwa. Sokpan wa ru ẹbe ne ọ khẹke na ru, evba ni ẹko na vuọn ọmwa. Ọ kẹ gha vbe vuọn ọmwa, ẹbe gia re gberra gbe, a i ye ẹfe rrie umwẹ. Ẹko ẹre gha vuọn, te ọ vuọn. Okpia ne ọ ru banbanna, ẹ vbe kha wẹ iran vbe ru banbanna ẹgiẹgiẹgiẹ. Ẹo, ọ vbe rhie ẹghẹ, ọ vbe ẹghẹ ne ọ gha mwẹ ya gbe ọmwa. Ghẹ ya gbe ọdafẹn ọkan wẹ ọ ghẹ tuagbe, ọ ma tuagbe, te ohanmwẹ gbe, ohanmwẹ a lovbiẹ ọ gbe, ọ na gualọ obọ ruẹ. Ohan ra, ẹ ya gbe ọvbokhan ruẹ okan, a do ya gbe ọfọ kuọ ẹre, wẹ ọ ghẹ tuagbe, ọsankan gbe, ẹ i re erriọ. Ohanmwẹ gbe, ọ na wẹ ne u la rre. Edema tọlọ wẹ, ọvbokhan wẹ, I gha dee, baba, uwẹ ne I gha dee a? Ma họn edema ọkpa khama ọvbokhan na wẹ, a khama ghe ọnii rẹn kha, ọnii rẹn kha o, ẹhẹn, ọnii rhie ma ẹmwẹ ne a ya kha, owẹn na tọlọ ni. Wa gha rhie ọghọ ne egbe o, emwi ne Osa yi, ẹre na khin. Emwi ne Osa yi, ẹre na khin. Gu mwẹ te okha kpa ma ruẹn, okha eva tama uwa ẹre na. Okha ne okha ne ọ rrọọ wẹ, ọ gha mu yan okpia, ghẹ vbe lovbiẹ, ẹ gie ya hẹn ne egbe. A ghi kakabọ ziẹn egbe zẹ vbene iziengbe ne Osanobua rhie ne ọmwa, ọ zẹ gha sẹtin ziẹn egbe. Okpia ọkpa na gha mwẹ okhuo, ọ khan ni mose o, ọ khan ni vbe gualọ evbare. Okpia ni na ye iwinna, ọ i ke iwinna rre, ọ khan ọ wa ru evbare vbe iyeke owa. A vbe wu ne a na ru evbare ni, ọ viọ erhan yọ, rẹn na rre ẹlobọ, ọ na rre ẹlobọ, okha na university a na ta o. Okha ọghe egui kevbe ore, ẹo. Okha na ta vbe university na, na mieke na giẹ, na mieke na gbe we, ẹ na khin o. U da ehọ vbene ọ rhiẹnrhiẹn. Okpia ni ghẹ ne okhuo ni wa, ọ wa le evbare, ọ ma mu egbe ne ọ ya le evbare fo. Irẹn te wa ye a yọ nẹ, irẹn wa sẹ owa ẹre na, irẹn te khuẹ, irẹn wa si ọvbokhan la ukpo. Ọ ma ghe, ọkhan ma rhirhi mu evbare ke. Okhuo ni na wa le evbare nẹ, ne ọ wa rre ẹlubọ ni. Vbene ọ wa ghughẹ rre, wa rre ẹlubọ ni, ọ wa rre ẹlubọ ni, uwu ehẹn ni, irẹn ọkpa vbe ye, wa rre ẹlubọ ni. Erriọ ikebe ẹre ya ru eghe gbẹghẹ, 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 gbẹghẹ. Erriọ ikebe ẹre ya ru eghe gbẹghẹ, gbẹghẹ, gbẹghẹ. He, okhuo ni, okpia ni zẹghẹ, egbe ẹre kpa. Egbe ẹre kpa, wẹ okpia ya ru ye ẹmwẹ ikebe, ikebe ni wẹ egbe ẹre kpa. Ẹ mọ. Egbe okpia ni kpa na vbe okhuo na, wẹ giẹgiẹ, ọ na wẹ irẹn de irẹn ko wẹ nẹ. Ẹghẹ ni, ẹghẹ nẹdẹ wẹ a miẹn okhuo mwẹ emwi ne iran yọ ke otọ. Ukpọn ni ọkpa a wa rhuan. Ukpọn ni ne wa rhuan rrie, okpia ni na wẹ ọma. Iran sẹtin zin egbe na. Ẹ emwi ya mu kharria vbe. Ọ na wa ko bu ukpọn ni, ọ na wa bọn odukhun. Ọ i wa bu ukpọn ni vbe odukhun, irẹn na wa lodi eke wa la. Vbene okhuo ni, ọvbokhan ni wa ya ghughẹ ni, ọ na wa lodi eke wa la ọ. Ọvbokhan na wẹ, erha John, u vbe suẹn. Erha John, u vbe suẹn. Ọ na tie erha John, u vbe suẹn. Ẹlubọ irẹn gbe o, erha John, u vbe suẹn. Gbẹgẹ, gbẹgẹ, erha John, u vbe suẹn. Erha John ma dẹdẹ zẹ yọ ye ye. Ọ na ru enọ ru. Ọ na wẹ, ẹlubọ na, ọ gha kharha kua. Ẹlubọ na, ọ rhurhẹ kua. Vbene ọ ya gbe ni, ẹlubọ na, ọ rhurhẹ kua. Okpia na khama wẹ, ẹlubọ a rhurhẹ, wẹ ne ọ rhurhẹ. Ẹlubọ a rhurhẹ, wẹ ne ọ rhurhẹ. Vbene irẹn ya vbe si ihuan ni, erriọ irẹn ya kan yọ, kan yọ. He! Gie ẹlubọ rhurhẹ, gie rhurhẹ, ẹlubọ rhurhẹ, rhurhẹ, gie ẹlubọ rhurhẹ, rhurhẹ, ẹlubọ rhurhẹ, gie rhurhẹ, ẹlubọ gie rhurhẹ. Wa kpe obọ yọ. Ẹlubọ ma rhurhẹ, irẹn fi emwi ru, ọ rhiẹnrhiẹn egbe, ma miẹn. Vbene ọ ye okpia, ẹre nọ o, orhiẹnrhiẹn ọre ilovbiẹ, Osanobua ye vberriọ. Uyọ Osanobua, hallelujah. Ẹhẹn. U gha re o. A wẹ mẹ ghe Osa, vbene ima ta ban, emwi ne Osa gu ye ilovbiẹ, orọnmwẹ, ẹre na khin. A wẹ mẹ ghe Osa, ọ rre ebe Ephesians, uhunmwu 5, uviẹn a yan gie, a sẹ uviẹn ene yan gie. Ọ wẹ vbene Osanobua hu ẹmwẹ emwa na agbọn, erriọ Osanobua vbe ho nọ, ọ dọba mwẹ hu ẹmwẹ egbe iran. Isi, ọ na de ya gie a wẹ mẹ ghe Osa. Ẹhẹn, ne ukpo ye eva, ọ wẹ ne a biẹlẹ emọ. Orọnmwẹ a na biẹlẹ emọ. Ebe Jenesis 1 uviẹn yan gie, ọ na kha wẹ, wa khian, wa ya muan, wa ya biẹlẹ. Osanobua na kha wẹ, ọ i ye Adam kevbe Eve, okpia ne okaro kevbe okhuo ne okaro, ọ na wa khian, wa ya muan, wa ya biẹlẹ. Emwi ne Osanobua ta ni, ẹ i ma danmwehọ ẹre. Emwi ne Osanobua ta ni, ẹ i ma ya ru emwi. Ọ si ẹe ne orọnmwẹ na re emwi ne Osanobua mu gbọ. Orọnmwẹ Osanobua mu ẹn gbọ, na ya gha biẹlẹ emọ. Dẹghẹ re, orhiẹnrhiẹn ne ọ rre ilovbiẹ, ọ rre ebe Corinthians ne okaro uhunmwu 2, uviẹn 2 kevbe uviẹn 5. Ọnii rhiẹnrhiẹn gbe o, ebe Corinthians ne okaro, wa gbẹn ye otọ, uhunmwu 2 uviẹn 2. Ọ wẹ vbene a na miẹn wẹ ọ lọghe emwa eso iran sẹtin zin, ẹgi iran ya zin, ọ khẹke ne dọmwadẹ gha mwẹ ọvbokhan rẹn, ne ọ gha mwẹ okhuo, ne ọ rhie okhuo. Ọ khẹke ne dọmwadẹ gha mwẹ ọdọ, ne ọ mwẹ ọdọ. Rhunmwuda vbo, a ma i ru vberriọ, ilovbiẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn ni, a i miẹn eke na ruẹ. Ne a do miẹn wẹ te ẹgbẹe ẹvbo ghi ghẹ lele ore khian. Ẹhẹn. Osanobua gualọ oghẹ na ghẹ lele ore khian. Rhunmwuda ọnii, ọ wa rhie okpia, ọ wa rhie okhuo. Ne a miẹn wẹ a hu ẹmwẹ ni, ọ miẹn eke ne ọ na tae, ne ọ na mu ẹn sẹ. Ebe ne ọ wanrẹn ẹre ọ na khian o. Uviẹn 5 ne ọ rrọọ wẹ, wa ya lọghe egbe, wa ya gbe egbe okan, wa ya hihin egbe unu, ghẹ vbe ilovbiẹ. Ọdọba mwẹ, wa ya lọghe egbe, wa ya gbe egbe okan, wa ya hihin egbe unu, ghẹ vbe ilovbiẹ. Ebe ne ọ wanrẹn ta o, Osanobua ta o, uyi kevbe ekpọnmwẹ ọghe Osanobua, isẹ. A ye egbe khian. Ọ rhiẹnrhiẹn gbe ẹre na. Orhiẹnrhiẹn ọghe ilovbiẹ, Ẹ i mọ la rre. A ghẹ orhiẹnrhiẹn ọ ghi lovbiẹ, ẹ i mọ la rre. Okpia gha rhe mu egbe ilovbiẹ ẹghẹ hia, a da ho. Okpia gha rhe mu egbe ilovbiẹ ẹghẹ hia, igba ẹre ne egbe okhuo fi werriẹ vbe uki ọkpa. Wa ghẹ ẹse, a rẹn ghi lovbiẹ mọ la rre. Sokpan, okpia gha rhe mu egbe ilovbiẹ ẹghẹ hia, ọ gha sọn nọ, ọ gha van nọ, ọ gha ota nọ, ọ gha owiẹ nọ, okpia wa mu egbe. Rẹn mu egbe ne ọ ya lovbiẹ, ne ọ ya guọmwẹ, ne ọ ya guọguọe. Okpia gha rhe ye vberriọ, ẹ i ye vberriọ ne okhuo. Vbọzẹ ne a na ye vberriọ ne okhuo? Rhunmwuda igba ẹre ne ẹ i egbe okhuo fi werriẹ vbe uki ọkpa. Uki ọkpa ni ọre ikpẹdẹ 30. Ugbẹn eso ikpẹdẹ 4 yan gie. Odẹghẹ ra? Ikpẹdẹ 30 nọ, sokpan ugbẹn eso ọ ghi khu eso, ikpẹdẹ 4 yan gie. Igba ẹre ne ọ fi werriẹ. Ọnii sẹ ne a wa ya rhie ọghọ ne okhuo. Ọnii sẹ ne a ya ye egbe ra, ye obọ ra okhuo egbe. Ọnii sẹ ne a ya zẹdẹ a fian evbare ye okhuo unu. Rhunmwuda vbo, igba ẹre ne ẹ i egbe wa fi werriẹ. Sokpan ọghe okpia ẹ i fi werriẹ, vbene ọ ye do dẹrriọ ye na. Vbene ọ ye ne ẹvusẹn rriọ ye, ọ ru ne dia ru ne ẹvusẹn, ọ ru ne odẹ, ọnii ma rhie ma, a gha rhe miẹn, ọ vbe ru akhuẹ, ọnii ma rhie ma ghe okhuo ni, ghe ọ yọ ẹre, ọ ghẹ dẹgbegbe. Ọ mwẹ vbene ọ ya la, la hẹ ne ọ ya yọ okhuo, ọ mwẹ vbene vbe ya yọ okhuo ghi lovbiẹ. Rhunmwuda vbo, igba ẹre ne ẹ i egbe fi werriẹ vbe uki ọkpa, ikhuo hia nọ o. Ikhuo eso ghẹ khian ne ọ wanrẹn ne a na do sẹ, ne ọ wanrẹn ne ọ khian, ne ọ wanrẹn dede, ẹhẹn, ọ ghi do fian ehe, ọ gha fian ehe, ọ do khian igba ha egbe ghi fi werriẹ, a rhie ehe ne ọ rrọọ ni, a rhie ọnii hin. Emwi ne Osanobua yi vbe egbe okhuo, ọ wa mu obọ tota na wa ye okhuo vbene a yi. Ọ lẹghẹlẹghẹ nọ o, uyi ọghe Osanobua ne u da zẹ, isẹ. Ikhuo ya fẹ ne egbe ghi fi werriẹ, igba ẹre ne vbe uki, uyi ọwa o, ikhuo ya fẹ, isẹ. Uwa ya ma o, Osanobua fiangbe uwa o, agbọn na ya fẹ, ọ gha sẹ uwa obọ o, ikhuo ya fẹ nọ. Ẹ vbe mwẹ ọ fe, ọ ma fe, ẹ vbe mwẹ ọ ye sukuru, ọ ma yo, ẹ o. Vbene Osanobua ma mwẹ ye nọ, afiangbe ọghe agbọn na, ọ gha sẹ ikhuo hia obọ o, isẹ. Uko mwẹ, uko mwẹ. A gha yi ne Osa ye okpia, ma ta ẹre ban, a na wẹẹ, a gha rhe miẹn vbe okpia mu egbe ne ọ ya ilovbiẹ ọghe ẹdẹgbegbe. Ẹ i vbene ọ ye okpia, erriọ ye okhuo, vbe ọ ghi ye okpia hẹ, ne ọ na ye vberriọ. A gha rhan otọ ẹre na, a gbe ọmọ zẹ iran na miẹn emwi ne ọ rre ẹkpẹn ho, uko mwẹ. Ghe vbene Osa ye okpia hẹ, a yi Osanobua, a yi ne ọ ye orhiọn, a yi ne Osa ya ye okpia, ghẹ re, ghe emwi ne ọ viọ ne okpia. Ne okpia, ne okaro ne ọ wa re ekia, ne ebo tie penis, ekia. Ekia ni Osanobua rhie ẹre ne okpia. Ọ mwẹ emwi ne ọ gu rhie ẹre ne okpia. Ugboloko i rre uwu ẹre, sokpan ọ ye vbene a ghi kan. Ọ vbe bun o, wa fẹko, ọ vbe zẹdẹ bun. Sokpan vbene ọ ye ni, ugbẹn eso i lovbiẹ, ugbẹn eso i mu uhunmwu da otọ, ugbẹn eso i vbe tu uhunmwu mu. Emwi ne ọ gu tu uhunmwu mu, ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ ya tu uhunmwu mu. Aro, Osanobua viọ ne ọmwa. Aro, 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 aro. Aro gha dẹghe ikebe okhuo. Aro gha dẹghe etuhe ọghe okhuo. Aro gha dẹghe ewẹn ọghe okhuo ne gọdọgọdọ. Ọ na yọ ẹre. Aro ni, vbene a na dẹghe ẹre ni, emwi ọkpa rrọọ ne ọ ye vbe okun, okun ne ima guan yi na. Oyi, uyi, neurotransmitters. Ne ebo tie ẹre neurotransmitters. Ọ ke gba aro kpa, ọ gha rhie rre, ọ wẹ de ọghe emwi ọkpa ro ne irẹn dẹghe o. Ne ima kha na, ẹ dẹ si ifuan ukhiọn mwẹ ma wẹ. Ọ rhie rre, ọ gha dẹghe ghe emwi ọkpa ni dẹghe, ghe emwi ọkpa ni dẹghe. Ẹrerre ne ebo tie ẹre hypothalamus. Ẹrerre i fi ẹwe rhie wẹ, erriọ gele nọ o, ọ rhie, erriọ mose, ọ gele mose o. Ẹrerre gha i tọ ni, ẹghẹ ni, ekia i do miẹn khuẹnnẹ. Esagiẹn ghi do kpegha rrie, ọ la uwu iniẹn hia fẹ, kpegha rrie ekia ghe okpia, ekia na do gha dọn esagiẹn, ọ kpe ye uwu ẹre. Ne ekia na do gha dọn ni ọ ye gbangbangban, esagiẹn, Osanobua kpe ke uwu egbe ladian, ọ kpe ẹre ye uwu ẹre. Deghẹ esagiẹn ni rrọọ, ẹ i tọn mu. Emwi ne Osanobua yi ye ọkpọlọ gbe o, ima khian gha rhuẹ ẹdẹgbegbe. Eo! Ọyẹn do ka, ne ukpo gie eva, scrotum, ọnii ọre ivbi. Akharo okpia, emwi ọkpa rrọọ na tie ivbi. Ọ vuọn, wa ye obọ muẹn, ọ ye guọghọ, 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 guọghọ. Ọ wa ke uwu egbe ladian, ọ vuọn, ebo tie scrotum. Emwi ne Osanobua ya ye evba, avbe inian ne ọ rrọọ, avbe ifun ne ọ rrọọ, avbe esagiẹn ne ọ rrọọ, avbe amẹ ne ọ rrọọ, Osanobua ọkpa rẹn. Ẹ sẹ wa rre evba gbẹdẹgbẹ kẹkan. Ẹo, ẹo. Ọ gua vbe ugha vbe rre uwu evba, vbene Osanobua ye. Ọnii do tie ivbi. Uwu ivbi ni, emwi rrọọ ne ebo tie testis. Ne ima na do tie ivbiekuẹ. Ivbiekuẹ ni eva nọ, ọ ye kpokokpoko, ọ rre uwu ivbi. Emwi ne ọ rre ivbiekuẹ ni, he Osanobua rhunmwuda zẹ. Ọguogun, ọguogun ne a na fan emọ. He! Ọ ye vbe ọguogun uwu ivbiekuẹ ni ne a na fan emọ, avbe ọmọmọ. Evba ni, ọ na biẹlẹ bagbe. Ọ ghẹ zẹ biẹlẹ gbagbe, biẹlẹ gbagbe, biẹlẹ gbagbe, emwi ne ebo tie million, million. Eku, eku. Ne kpẹghẹ, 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 kpẹghẹ. Ne ọ ye vbe ekpelekpele. A million, million, ọ rre uwu ivbiekuẹ ni, ẹdẹgbegbe nọ. Okpia gha rhurhẹ kua, ọ vbe dọgbe suẹn gha mọ. Ọ vbe dọgbe suẹn gha la, vbene udin la, vbene a ba la. Uwu ivbiekuẹ ni, ẹ nọ o. Ọ ye vbe ọguogun na, ogun na fan ematọn. Eo! Ototọ evba ni, emwi ọkpa rrọọ ne ebo tie vas deferens. Vas deferens, ọ mama ye egbe ivbiekuẹ ni. Sokpan emwi ne ọ ru, ọ gha tama. Uwu ivbiekuẹ ni, a na, Osanobua na ye avbe ọmọmọ ne gbii, avbe ekpelekpele na sẹtin ka ni. Vas deferens na, ọnii ọre uho ọghe eku. Uho eku ni gha ghi mama nẹ, ọ na gha rre uwu ivbiekuẹ ni, ọ do lu uho ladian, ọnii vas deferens. Uwu ẹre iran do la ladian, ọ do ladian vbe egbe eke ne ekia ye. Ọ ma fo. Egbe eke ne a hiọ da la ladian, mudia o. Vbe uwu obọ nọkpa, ne ọ vbe ghi mama ye egbe ivbiekuẹ ni, ọ vbe dian ukpa na tie seminal vesicles. Seminal vesicle, ẹ i re amẹ ne ọ rre eku ne ọ khian ọmọ. Amẹ ne ọ rre, ọ ma miẹn nian, eku ekpelekpele ne ọ khian ọmọ ni, ọ mwẹ ye vbe amẹ ne ọ ye vbe ọviẹviẹ, ọ ye vbe ihin ọviẹviẹ. Ẹhẹn, evba ni amẹ ni na do ladian. Ọ gha ghi le ne okaro na ladian, uho ọghe eku na, ọ do le ne ukpogieva na ladian, iran eva i do miẹn egbe. Iran eva ghẹ ghi miẹn egbe, ọ do gha ladian vbe eke ne a la hiọ ladian, a hiọ gha khuan mwa, eku ni ladian, eku ni a ladian, a hiọ sẹtin ladian. Osanobua vbe mwẹ urhu ne ọ mu ye evba ne ọ ya gbe, ne ọ khui. Ọghe okpia a khian ladian la egbe okhuo, ẹghẹ ne a ya hiọ. Onurho ni ọ vbe khui ẹre, a hiẹ sẹtin ladian vbe ẹghẹ ni. Osanobua ye, ma miẹn, ma miẹn, ma miẹn. He! Inu ẹgba ne okpia i sẹtin gu okhuo lovbiẹ, erriọ ekpelekpele ni na sẹtin ka, erriọ ya tuẹ ẹre ladian. Inu ekpelekpele wẹ e mu rhia vbe agbọn, ehe. Inu ekpelekpele wẹ e tuo ye uwẹ, ọwẹ ọghe okhuo, ehe. Ẹre ekpelekpele ni ne ọ khian ọmọ ni, ẹre Bible na khama ne ima ra tuẹ ẹre kua. Ne a gha tuẹ ẹre kua hiehie rhunmwuda emwi ne Osanobua yi ẹre nọ. Ubẹghe ẹre, emwi ne Osanobua ya yi okpia na khin o. Uwẹ uho ọghe eku na, Uwẹ uko ọghe eku na, egbe ivbi eku eva ni iran ye, iran gu ivbi eku ni, iran gu ẹe fine avbe ikpelekpele ọghe emọ. Iran gha ghi vuọn nẹ, a ghi sẹ okpia otọ, ne irẹn ghe ne irẹn ghe. Sokpan irẹn gualọ eke ne iran na rhurhẹ kua. Zẹ vbene Osanobua ya ye ẹre na khin. Ọkpa rrọọ vbe emwa ne ọ gia rrie fua. Ọ na si ẹre nẹ, ikpia gha ru emwi iran fẹko, ikpia eso rrọọ ne ọ wa winna iwinna ne ọ wegbe. Sokpan iwinna ne ọ wegbe ni, ọ ma khẹke na ye ẹgẹn ya winna iwinna ne ọ wegbe. Emwi ne a yọ ni kha na khin. Ikpia eso rrọọ, a ya soko sagba, ọ wa gbalẹ ivbi ni, gbalẹ ekiake ivbi, ọ wa gbalọ kugbe. Wa gbalọ kugbe, ivbi ni, ke amẹ ne ọ rre uwu evba kevbe eku ni kevbe uwu amẹ ni na khama, ọ do tọn gbe. Ọ do tọn gbe girigirigiri, ọ tọn gbe, ẹ vbe ma. Ọ gha tọn gbe, avbe kpelekpele ni eso i do a wulo vbọ. Dẹgbe ta, ivbi ni, vbe uwu ivbi ekuẹ ni, ne ọ mọ ne kpelekpele ni, a gie tọn gbe, a gbalọ gbe na ye, a soko sagba gbalọ gbe. Rhunmwuda ọ sẹtin do a tọn gbe. Ọ mwẹ vbene ọ tọn sẹ hẹ ne avbe ikpelekpele ni na ye ma. Ọ gha ogbe ozizi gbe, ẹ vbe ma. Ọ gha tọn gbe, ẹ vbe ma. Osanobua kpa rẹn vbene ọ ya ru ẹre ne a na miẹn wẹ, utọmwẹ kevbe ọfọ ne ọ rre evba, Osanobua rẹn vbene ọ ya ne na gbele avbe ikpelekpele ni uan hẹ. Emwa ne ọ fi kẹkẹ, ne ọ tota fi kẹkẹ, wa i fẹko. Wa ghi fẹko. Rhunmwuda vbene okpia ya tota fi ikẹkẹ ni, ivbi ni ni wiẹn yo wiẹn rre ni, wiẹn yo wiẹn rre ni, wiẹn yo wiẹn rre ni, ivbi ni sẹtin do tọn gbe. Ọ gha tọn gbe, avbe ikpelekpele ni iran do a wulo. Rẹn ta, a gie ivbi ni tọn gbe, ne avbe ikpelekpele ni iran do wulo gbe. Rhunmwuda ọ gha wulo, ọ gha tọn gbe, ọ wulo. Emwa eso ne ọ wa sẹ ne ọ biẹ ọmọ, ọ wa sẹtin wa igue okhuo levbi ẹghẹ ẹmwata, ọ sẹtin wa ru ẹghẹ ẹmwata, vbọzẹ ne a khian ọmọ, a ma rẹn wẹ avbe ikpelekpele ni iran wulo. Rhunmwuda ikẹkẹ ne irẹn fi, rhunmwuda agbalọ ne ọ gbalọ ivbi ekuẹ. So, okpia ke okpia ne ọ biẹ, ọ gha soko sagba ne ọ ma gbalọ ivbi ekuẹ, ọ khian gha yọ. A soko sagba ne ọkọnkọn, ọ khian gha yọ, ne ghẹ gbele ekpelekpele ne ọ rre uwu ivbi, ekpelekpele ne ọ rre uwu ivbi ekuẹ. Uho ọghe eku, kevbe uko ọghe eku, vbene Osanobua vbe a viọ ẹre evba, iran muẹn ladian, ẹ i na do miẹn wẹ ọ hia wulo nẹ. Wa miẹn ẹmwẹ ne a ta na, Osanobua ne ọ rhie ẹwaẹn ne ima hia o, isẹ, emwi ya fẹ na ru, ọmwa ọba ẹre, ẹwaẹn wan o, ẹwaẹn wan o, uyọ Osanobua rhunmwuda zẹ, isẹ, oko, a tọghe okpia nẹ, a i vbe tọghe okhuo, hẹn, he, igba nẹ, egbe okhuo fi werriẹ vbe uki ọkpa, igba nẹ. Egbe okhuo fi werriẹ uki ọkpa. Vbene a la biẹ ọmọ ẹre, ima wẹ ne a ta ẹre na o, ẹhẹn, a ta na. Igba nẹ, dọka ne ọ rrọọ ne ebo tie menstruation, ọnii ehe okhuo na mu obọ mwẹ, ehe ne okhuo na mu obọ mwẹ. Ne ima ma hia rẹn emwi ne a yọ ni kha. Avbe erha mwa nẹ dẹ, okhuo a mu obọ mwẹ, iran kue ne ọ levba ẹre nian. Rhunmwuda vbe ẹghẹ ne Osanobua na gie ọmwa, ọ mwẹ emwi ne a ya ẹe kha. Ugbẹn eso ehe ni ọ do sẹ igba ikpẹdẹ sẹn, eso ikpẹdẹ nẹ, ikpẹdẹ sẹn, ikpẹdẹ ehan, a miẹn ọghe emwa eso ne ọ sẹ ikpẹdẹ ihinrọn. Ẹhẹn, ne ọ wa tan vbe otọ vberriọ, wa ọdafẹn gha khẹ, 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 ne ọ ke owa ehe ladian, ọ gha ba kua, ẹ i ladian, wẹ ma ye sẹ, wẹ ma ye khuẹ. Ọ ghẹ i khuẹ, hẹn, ọ do tama ọdafẹn wẹ irẹn khuẹ o. Ẹghẹ ne ima na wanrre, okhuo tobọ ẹre tama ọdafẹn wẹ irẹn mu obọ mwẹ. Irẹn mu obọ mwẹ, ọnii ọ rre owa ehe. Ẹghẹ ne ọ ya rre owa ehe ni, a kpe okpẹ, a kpe okpẹ, a ya gha. Ẹhẹn, a rhie ẹghẹ nẹ. Ọ ke vbe akpa, ọ do la Enebotia follicular phase. Ọnii ẹghẹ ne ọ ya mu obobo. Emwi rre uwẹ egbe ne Osanobua yi. Egbe ne Osanobua yi ni, ya mu ladian ban, emwi rre uwẹ ẹre ne ọ gbe iyagha. Iye eva ne ọ ye vbene a ghi rẹn mwẹ. Vbe obọ eva ghẹ rhie obọ ya sẹ fẹ. Ẹhẹn, eva nọ. Eva ni iran mwẹ iyagha ne iran gbe ukiuki. Heo! Ọ ye vbene ọka vbe gbe iyagha. Emwikemwi te mọ, ọka gbe iyagha. Ọsẹghẹ, ẹmwata. Avbe erhan ya fẹ te mọ ọmọ, ọ ghi alimo nọ o, ọ ghi mugẹn nọ o, ọ ghi ọghẹdẹ nọ o, ọ ka gbe iyagha. Obobo hia i ladian, ọnii ọre ukpogieva. Ẹghẹ obobo ne ya gbe iyagha. Oko. Iye eva ni ne Osanobua viọ ẹre yi ni, eva ni na gbe iyagha ni, ọ ghe tue kua ghe avbe iyagha ni, avbe obobo ni, u mu egbe ne ọ ya ihẹkẹn, ihẹkẹn, ovulation, ọnii ihẹkẹn. Avbe obobo ni gha khara kua, ekẹn do ladian vbọ. Avbe ekẹn ni, ẹghẹ okaro okaro ne iran wa bun. Asẹ ehan si yọn, sokpan ọkpa vbe ọ khian ma. Ọkpa vbe ọ khian ma. Ọkpa vbe obọ na khin ọkpa vbe obọ na. Ẹhẹn. Mẹ gha vbiẹ, wẹ gha vbiẹ, iye gha vbiẹ, okhuo gha vbiẹ, emwi mẹ kha na, iran wa winna. Iran wa winna. A ka tama wẹ, ehe, ugbẹn sẹ ọ gbe ikpẹdẹ ehan ikpẹdẹ iyọn. Ọnọna na kha na, ọ sẹ ikpẹdẹ igbe ne avbe obobo ni ya gbe iyagha. Ne obobo ni ya khara kua. Uwu egbe nọ o. A ya ro dẹghe ne imẹ ta na. Osanobua ne u da zi. A ya ro dẹghe. Sokpan ukiuki wa nọ. Ikpẹdẹ igbe evba, ọ ya obobo ni ya, ọ mu, ọ gha khara kua. Ekẹn do ladian, ọ do yi ẹkẹn. Ekẹn ọkpa do ladian obọ na, ekẹn ọkpa do ladian obọ na. Iran i gha dee, he, he, a ghẹ ru. Ya te eke ne iran ye ma. Obobo ni gha kakọ, ekẹn ni do ladian, ukiuki nọ. Ekẹn ni gha ladian, a do la igba ne avbe egbe okhuo fi werriẹ, a te ha nẹ vbọ. Ẹhẹn, ne ukpogiẹ nẹ, ne ebọlọzọ, ọ do la ebọlọzọ. Oko mwẹ, ne ebo tie luteal. Ebọlọzọ, wẹ ebọlọzọ. Vbene Osanobua ya mwamwa emwi, vbene a miẹn ogua, vbene a miẹn ugha, vbene a miẹn uko ni, ughughan, emwi ughughan ọrọ. Osanobua keghi wẹ wẹ uki ghẹ gberra, ehe ghẹ ladian, ehe ghẹ ru ọghẹ ne ikpẹdẹ iyọn gberra, avbe obobo ni suẹn igbe iyagha. Avbe iyobọ obobo ni ghẹ gbe iyagha vbe gberra, ekẹn do ladian. Ẹghẹ ne ekẹn gha ya ladian ni, egbe okhuo ni, kevbe egbe okhuo ni, uwu egbe okhuo ni, emwi eso suẹn sunu. Iye, emwi eso suẹn sunu. Ghẹ, ghẹ, ghẹ. Emwi eso suẹn sunu. Ẹghẹ ne ekẹn ya ladian ni, ẹghẹ ne obobo ya mọ ni, emwi ọkpa na tie pituitary gland. Heo! Osanobua ne u da zi. Ii, ukpọlọ gbe o, Osanobua ukpọlọ gbe. Pituitary gland. Uwu ẹrerre ọ ye o, ẹrerre ọghe ọmwa ya ọ ye. Yẹghẹ erriọ ye uki, uki, a khe ọghe ola, ọmwa ọnrẹn pituitary gland. Ọ do suẹn a le emwi eso ladian avbe ihin, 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 ihin ughughan vbe nọ ẹgba vbe ọkpa. Vbe ọghe okhuo eva, ọghe okpia ọkpa, ọghe okhuo eva, dọka ne ọ na tie estrogen, ihin ọghe ekẹn. Ẹghẹ ne ekẹn ni ya ladian ni, ihin wa do vẹ la uwu ako ni, eke ne ekẹn na ladian, ihin wa do a siẹn, ọ wa do siẹn ladian, oko mwẹ. Ọ gha sẹ siẹn, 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 ọ gha sẹ ẹghẹ ne ekẹn ni, ne ọ ya de tọnba mu ekpelekpele ẹghẹ okpia, ne ọ miẹn eke na mudo. Ihin ọvbehe na tie progesterone, ọ vbe ladian, ihin ọviẹviẹ, ihin ọghe ọviẹviẹ. Wa gha gba oko otọ, okpia vbe oko a lovbiẹ, a na gha guọguẹ ne ọ rhiẹnrhiẹn ni. Wẹ gha dẹghe ihin na, wẹ gha miẹn ọre uwu egbe okhuo. Ewu, ee. Ihin na nọ kha na, wẹ gha dẹghe egbe okhuo. Ikpian bọ na, wẹ na sẹtin na fi ẹre ọghe ẹmwata. Ihin ni tobọ wa to rre. Iran wa vẹrẹ, iran do wa rre wọrọ, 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 wọrọ. Ma miẹn. Emwi ne Osanobua yi ẹre nọ. Ihin ni, ọ na khian do khian ọghọdọ. Ne ekpelekpele ne ọ ke egbe okpia dee, a na miẹn eke na kakabọ gha khuẹ, okovbẹ. Ihin ni, ọ do la ena tie akuọmọ. Iran do a bun akuọmọ. Ọ do ye egbe okhuo akọnkọn vbe uwu egbe akuọmọ ni do wa, ọ do wa rhuarhua, ọ do wa rhuarhua. Ọ rhuarhua mu egbe khẹ ọmọmọ ne ọ khian do tota evba. Ọnii ma na tie ebọlọzọ. Ọnii ọre ebọlọzọ. Ma miẹn. Ukuki ebọlọzọ ni ya rhie egbe ma. Vbene ọ ya ru, ọna ya sunu uwu egbe, ọ vbe rhie egbe ma vbe egbe okhuo. Wẹ gha gba okotọ, wa dẹghe ẹre. Okhuo tobọ ẹre. Ne egbe ne ọ fi werriẹ ye, ọ fi werriẹ rre, irẹn vbe suẹn gha, ọ vbe a fi werriẹ vbe uyinmwẹ. De a te ka giẹ, ọ do a giẹ. Ugbẹn zẹzẹ giẹ, ọ vbe do a fian ọkpa ni ke. Egbe vbe do a wẹ sẹguẹ, sẹguẹ, sẹguẹ. Ugbẹn so, ikpian wẹ i wa vbe fian kan ikhuo eso a wa he kẹn, iran na he kẹn, ikpian wẹ iran na họn. Ikpian wẹ iran na họn. Ugbẹn so, unu ro vbe a rria eso. Ugbẹn so, ọ wa fian na wa fian, ọ fian na wa fian. Ka miẹn okhuo, ọ ghi ọtuẹn nọ, ọ ghi iye nọ, ọvbokhan nọ, ọ na complain, complain, ukiuki ọ wẹ a complain, ẹ na wẹ, afian na fian, akhuo wẹ, ye ma vbe gbe irẹn hia wa tọ. A ghi akhuo wẹ, ye ma vbe gbe irẹn hẹ, ẹdẹdẹ guẹguẹ hiehie. Ẹdẹdẹ guẹguẹ hiehie, ghe emwi ne ọ siẹ. Ghe emwi ne ọ siẹ. Igba nẹ ni vbene egbe ya fi werriẹ, fi werriẹ, iran miẹn vbe egbe. Iran miẹn vbe egbe, ẹ i gie ta vbene ọ ye hẹ. Sokpan ọ te kha wẹ afian na fian, ọ te kha wẹ unu irẹn hia rria, ọ te kha wẹ irẹn ma ẹtin vbiẹ, ọ te ya ka wẹ ọfọ wa ma yan irẹn. Vberriọ, vberriọ. Ugbẹn so ẹzẹ ta, ọ ye vbe nẹ na zẹ ikilo, ọ ye ne ọmwa zẹ ikilo, ọ ye vbe ọghe ọdẹn. Ẹ ọre hiehie, vbene Osanobua ya ye okhuo ẹre nọ. Egbe bọlọzọ na, kevbe ihin avbe ihin na, iran ghẹ ladian mudia khẹ ọmọmọ, deghẹ uki ma hin gberra okhuo nii. A ya tie usiẹn, ọ gha mu obọ mwẹ. Egbe okhuo nii wa ku ọmọ nii ne ọ rhua rhuae. Ne bọlọzọ ni hia, iran ya mu egbe ne iran hiẹn ya tuorre. Ẹghẹ ne okhuo ni a ya mu obọ mwẹ, ẹ i re esagiẹn ọkpa ne uwẹ dẹghe ne ọ ba giẹgiẹgiẹ nẹ, ọnii ọkpa ladian. Avbe ihin na kha ban, ehia te mudia khẹ ọmọmọ nẹ, iran do deba esagiẹn. Ihin na, ihin ọviẹviẹ, ihin ọghe ekẹn, ehia do deba esagiẹn. Kevbe ekẹn, ekẹn ne ọ te khian ọmọ, ne ọ ma khian ọmọ. Kevbe eku ọghe okpia, ne okpia wa tuẹ ye evba, tuẹ ye evba, tuẹ ye evba, dẹgbẹdẹgbẹ, ne wa tuẹ ye evba. Eso, ikhuo eso gua guẹn vbene a kpẹ ladian, sokpan vbene ọ kpẹ, vbene ọ kpẹ sẹ hẹ, ehia ladian o. Rhunmwuda ne ọ rre uwa ku ọmọ, ọ la ọkọ ya la uwa ku ọmọ nẹ. Hie oko mwẹ. Ebọlọzọ, vbene Osanobua ya ye okhuo, ẹre na khin. Udẹghẹ ẹre kakabọ, rhie ovbi keke ne ugbẹn na ye otọ. Rhunmwuda ọnii, u kakabọ wa etian ọvbokhan ruẹn. U kakabọ wa ye egbe rorre. Pituitary gland, Osanobua ne ọ ye, uwẹ rherhe vbenian ọ ye o. Iran gie, iran ye telephone ye na ye okun gu ọmwa guan. Iran ye okun ya khama egbe wẹ nẹ, ne ọ suẹn a tuẹ ihin ọghe ekẹn ladian, ọ tuẹ ladian. Ọ zẹ tuẹ nian gberra nẹ, ọ vbe de khama wẹ ne ọ vbe tuẹ a tuẹ progesterone, ihin ọghe ọviẹviẹ, wẹ ne ọ tuẹ ladian. Ẹrherhe ọghe okpia, ẹrherhe ọghe okhuo, emwi na hia ye, ọ ghi la tuẹ ladian. Ọ na ne ukpogi eha na, testosterone ọghe okpia na khin. Ola ọghe eku. Ẹrherhe na vbe nọ o. Ẹrherhe na ọ vbe tama iwe viẹ kuẹ ni. Wẹ ne ọ mu egbe. Ne ọ mu egbe ne ola dee o, ola dee, ola ọghe eku ọ dee o, ọ gele gha dee. Ola ọghe eku ne ọ do vuọn, ọ do a bun, Ọni vbe ekpelekpele na miẹn eke na gha khuẹ ye okhuẹ rre. Vbene ọ la ni bun sẹ hẹ, ọ vbe mwẹ emwi ne ọ khin ne okpia. De ma vbe bun, ọ vbe mwẹ emwi ne ọ khin ne okpia. Ẹghẹ ne eni wanrẹn, a ya khian enọ wanrẹn, ọmwa na khian enọ wanrẹn, ọ na khian fu edẹ. Ola ni ọkpẹ nọ ke la, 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 ke gbe ọvbokhan gha dee. Ola ni ọ ẹko do a fian. Ọghe okpia na, testosterone do a fian. Ọ do a fian yọ ni kha wẹ, ẹ ghi bun vbene ọ ka bun. Ẹ ghi bun vbene ọ ka bun. Ọ ye vbe a zẹ bọdin, bọdin, bọdin. Ẹ ghi la vbene ọ ka la. Ola na, wa gha la fo, ya ka ediọn ọmwa wa khian, enọ wanrẹn, ọ gha fu edẹ kokoko. Ọsọ mẹ, ọsọ okpia, isẹn, isẹn ra vbe iye isẹn, irẹn ghi ye. Ola na, ẹ ghi ẹtin la. Ẹ ghi sẹtin la. Vbene a ya khian enọ wanrẹn yọ, khian enọ wanrẹn yọ, khian enọ wanrẹn yọ, erriọ ola na ya koko ayọkayọ. Ẹghẹ ne a na rre ọvbokhan, ọ wa la vbene udin la. Oko, ọ wa la vbene a balẹ la. Oko. Vbene ọ ya la vuọn, erriọ egbe okpia ya tọn mu. Erriọ emwi ne ọ khian ọmọ vbe ya bun yọ. Ọkpọ gha deba ogo vbe emwi na na hia fẹ, ẹ i de fiọ. Ọkpobọ ne Osanobua. Ọkpobọ ne Osanobua. A gia tọ ọghe okhuo. Uwu egbe okhuo. Ọghe okhuo ehia ye. A rhe miẹn ẹwẹn ẹvbo, a rhe miẹn akhwarha unu, a rhe miẹn etuhe. But ne ọ rre uwu egbe okhuo, ọ bun o, ughẹ ẹre. Ekọkpa rrọọ ne iyagha, ne ikatama, iyagha ye, ovri ebote eva nọ. Iyagha eva nọ. Ukiuki ọ ya gbe iyagha. Evba ni ekẹn khian la ladian. Obọ eva ọ ye vbe egbe okhuo, obọ eva. Ikhuo eso rrọọ o, wẹ ọmwa hia ọkpa. Ikhuo eso rrọọ o, ugbẹn eso ọ gele ye obọ mu efẹn na, ọ ye ne ọ mu ẹmwẹ, ọ ye vbene ọ khọ, ọ fian ọmwa ẹre vbe ekpe fo na, irẹn ye obọ mu ẹmwẹ, ukiuki ẹre emwi ne ya sunu. Vbe ọ ghi rre, vbe ọ ghi sunu vba. Iyagha. Two ovaries. Iyagha eva ghẹ iyagha kua, ekẹn do ladian vbe uwẹ ẹre. Ekẹn gba ladian vbe na, ekẹn gba ladian vbe na. Ẹ ọkpọkpa ya suẹn o, sokpan erriọ ladian. Okhuo a mu obọ mwẹ, kẹdẹ ne ọ ya khuẹ ladian vbe uwẹ ehe ni kpa. Ikpẹdẹ ehan vbe evba, ikpẹdẹ ihiọn vbe evba, ekẹn ni ọ khian tuorre. Osanobua na vbe wẹ uho, fallopian tube, uho eva, Osanobua vbe yi uwẹ ẹko okhuo. Uho ni ọkpọkpa kẹ da dẹ iyagha ni dee. Ọkpa ke obọ na dee, ọkpa ke obọ na dee. Iran eva i do miẹn egbe vbe adesẹ leva. Iran miẹn egbe vbe adesẹ leva. Iran ke do la uwa ku ọmọ. A ku ọmọ vbenian na, ọ rre uwu ẹko okhuo ya fẹfẹfẹ. U gha ye obọ rrie uwu egbe okhuo, ikpianbọ ruẹ ọ gha de kan rẹn. Ọmwa hia, ughunghan ọmwa hia khin o. Ikhuo eso rrọọ, a ku ọmọ ni, ọ wa rre uwu egbe vun, u ma kakabọ rhie ikpianbọ ni la wẹ, ọ de kan rẹn, wa miẹn, wa de kan rẹn, ọ ye vbe emwi na mu uko na mu rrọọ, wa wẹ, but ye obọ wẹ ghẹ, u wẹ ghẹ, okhuo ni, ọ kakabọ giẹ, ọ giẹ sẹ otọ. Ọ ghi ikhuo eso, iran wa rre ọkpẹn odẹ. Ọ wa rhie obọ ya, ọ wa rre evba. Ikhẹ ruẹ. Dọmwadẹ ọghe vbene Osanobua ya ye. Sokpan ẹ vbe ma sẹ egbe ọkpa ya, ẹ ya khin. Ukọnkọn mwẹ, ọ ma vbe digba gbe, ọ ye vbene a ghẹ, ọ ma vbe ikpivin. Sokpan ikpivin ni ye kherhe, emwi ne ọ wa kpọlọ vba, ne ọ wa kpọlọ vba, ẹdun, ẹdun ma nẹ do re, ẹdun. Idu kpọlọ mwẹ ye. A i sẹ evba ni ban. Eu! Iyagha ni a tuorre, ọ i le na tie fallopian tube, uho ọghe eku. Evba ni, ekẹn ni la ladian. Ọ rrie otọ, ọ rrie otọ, ọ rrie otọ, ọ rrie otọ. Ọ do tuorre ye vbe uwu a ku ọmọ. A gha tie ikpẹdẹ iwe nẹ, ikpẹdẹ iwe a, ikpẹdẹ iwe nẹ, ne okhuo ni suẹn gha miẹn esagiẹn, ne ọ suẹn ya mobọ mwẹ. Ekẹn ni ọ do tuorre sẹ uwẹ Akuọmọ. Ikpẹdẹ iwe a, ikpẹdẹ iwe nẹ. Eke ne ọ lade ni, uho ne ọ lade ni. Adeghẹ ekpelekpele okpia ma gbakhọ vbe odẹ, ọ ma na tọn ba mu. Ọ gha die uwu Akuọmọ, ọ do mudia ye evba ghe ekẹn ni. Eva nọ ban, eva dẹti do mudia ye evba. Ọ mwẹ 24 hours. Ikpẹdẹ eva ne ọ ya mudia ye evba, adeghẹ ekpelekpele ọghe okpia, deghẹ ọ gha do tọn ba muẹn ne ọ khian ọmọ. Ugbẹn so ekpelekpele okpia gha tue, na tue ye uwu Akuọmọ ni, ọ tue ye uwu Akuọmọ ni. Eso wa wọn ekhian na khian, iran wa, iran wa, iran wa, iran wa, iran wa, khian, khian, iran wa, a ya odẹghẹ o. Ọ do ya vba ekẹn ni vbe uwu fallopian tube, uwu uho ọghe eva ni, ọ do ya vba egbe vbe uvba, iran eva do igbadigbade, iran di vbe na vẹn, igbadigbade, iran di khuo do otọ, iran eva khuo do otọ, iran do sẹ uwu Akuọmọ ni, ọ do yọ gbẹẹ. Wẹ i ka khama wẹ ẹghẹ ni eviẹviẹ, eviẹviẹ hia la ye evba nẹ, ẹhẹn, eviẹviẹ ni ọ ye evba nẹ, iran suẹn gha re. Ọghe okpia ni khama, ọghe okpia ghẹ i tuẹ ye uwu egbe nẹ, ọ i tuẹ ye uwu egbe okhuo nẹ, ọ gha rre evba ni, ọ gha rre evba ni khẹ ekẹn ni. Ọ gha rre evba ni khẹ ekẹn ni, ebọlọzọ ni ọ gha rre evba. Enọ ke egbe okpia dee, ọ sẹtin do mudia khẹ ekẹn ni, iran vbe gha mu egbe, iran ghi janmọ, iran ghi dekun egbe. Deghẹ iran ma dekun egbe, ekẹn ni, ọ ghẹ sẹ odusiẹn okhuo ya mu obọ mwẹ, ọ mu egbe ne ọ ya tuorre. Ke irẹn ke ọ viẹviẹ ne ya fẹ, iran ya tuorre. Deghẹ ekpelekpele ne ọ ke egbe okpia ladian, ọ na sẹtin degbe ekẹn ni, ẹ i iran ọkpa khian, okpia ọkpa lẹ ọnọ kpẹ o, iran wa mama gbẹn egbe, iran wa bun a sẹtin ka. Iran gha dekun ekẹn ni, ọkpa vbọ ọ khian la. Ọkpa vbọ gha sẹtin la sẹ evba gberra, ọ ya tọn, ọ ya mu, ọnii ọ ya mu, ọ mu do. Ọnii ọ khian khian ọmọ. Ẹghẹ ne iran do tuorre ye uwu Akuọmọ, Akuọmọ ni ne uwẹ ghe evba. Akuọmọ ni, vbe eku ọghe okpia, ekpelekpele ni vbe ọ ya sẹ evba ni hẹ. Vbe ọ ya sẹ evba ni hẹ. Akuọmọ ni ne Osanobua yi ni, vbene ọ ya ye ẹre, ọ ye vbe na ghe uko, ọ ye vbe na ghe uho, ma miẹn emwi ne ima tie ẹre uho, vbene I ka khama, ọ ye wọ kherhe vbe ẹdun. Ẹdun, obọ ọkpa, Osanobua ya mu ẹn rrọọ vbe uwu ẹko okhuo. Vbe uwu egbe okhuo, uwu egbe okhuo. Ẹ ghi uhe kẹkan, uwu egbe okhuo. Obọ ọkpa vbe Osanobua ya mu ẹn rrọọ. Obọ ne ọ kẹre ọmwa unu, oko mwẹ. Ọmwa unu o, unu ni tọ khu igbua. Unu ni tọ khu igbua. Uwo da wa da ehọ so. Ma miẹn ẹghẹ ne okpia vbe okhuo a ya yo dekun egbe ni, ne ọ ya rhiẹnrhiẹn ni, vbene ọ rhiẹnrhiẹn okpia, okpia ọ rhiẹnrhiẹn okhuo. Ẹghẹ ne ọ ya dekun egbe ni, unu na ne ọ din wọ khu iban, ọ suẹn rhan, ọ gha rhan, ọ gha rhan, ọ gha rhan ye otọ, ọ gha rhan ye otọ, ọ gha rhan ye otọ, ọ gha rhan ye otọ. Emwi ni ne okpia ni tue ye uwu evba, tue ye uwu egbe okhuo ne odẹ, eso ye rre evba. Ne ọ tue ye ne asọn, eso ye rre evba. Ne irẹn wa tue ye banbanna, avbe ekpelekpele ni, iran i do la uwu uvun na, ne ọ rhan ye otọ na, rhunmwuda ne ọ na rhiẹnrhiẹn okhuo ni, vbene ọ ya rhiẹnrhiẹn ọẹn, erriọ unu ọghe Akuọmọ ne erriọ ya rhan ye otọ. Iran i do la evba la owa. Iran i la evba la owa. Ẹghẹ ne iran la evba la owa ni, egbe okhuo ni, a ka kha ne ekẹn ni ọ dee, ọ dee. Ugbẹn so odọ ẹre ye, ọ ma he sẹ evba. Avbe ekpelekpele ni do, iran do a khuẹ ye khuẹ, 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 a na miẹn ne ọ wa to, wa la uwu fallopian tube, uwu ọmọ, ọ ya mudia khọe. De ma mudia khọe, iran rre evba ni khọe. Ẹghẹ ne ekẹn ni ya do iwe evba gbẹẹ, eso i do vẹ yaya. Iran vẹ yaya, ẹ te iran dẹghẹ ru, sokpan vbene Osanobua ya ru ẹre nọ. Iran vẹ yaya, a miẹn ọkpa vbọ ne ọ do tọn ba muẹn, ọ do la uwu ekẹn ni gberra. Ọkpa ne ọ tọn gba mẹ ne ọ la uwu ekẹn ni, ọ da khian ọmọ. Ne I ghi ka ya fẹ vbene ọ bun sẹ, oyibiri. Eni ya fẹ iran khian tuorre. Deghẹ ọkpa ma deba ẹvbo, ọ ma la gberra, Iyafẹ wa tuorre. Ugbẹn eso vbene Osanobua ya ye emwi, ekẹn ni, ne kpelekpele ni ha ni, ọ gha rre evba o, kpẹdẹ isẹn gberra, uzọla ọkpa gberra, uzọla iva gberra. Ọ sẹ ẹghẹ, vbe vbene Osanobua gualọ yi, ọ te fian ye eva, ọkpa ni, ọ fian ye eva. Ọ fian ye eva na do a miẹn iviẹn eva, Osanobua fian ye eva, ọmwa vbe fian, abẹrẹ na ya fian, Osanobua ọ fian, ọ fian ma na do a miẹn iviẹn eva ne ọ khegbe. Ọ wẹ emwi iran khegbe, I khegbe hẹ, a rẹn ne odiọn vbe emwi ne ọvbokhan vbọ, a do sẹ emwi iran obọ ne a ya gha rẹn iran. Deghẹ vbe rriọ, ekẹn eva ni vbene I ka khama, ekẹn eva ne ọ kiki. A sẹtin miẹn wẹ ekpelekpele, iran demu ọkpa vbọ, ekpelekpele ni kẹ, iran vbe demu nọkpa. Iye, eva wa mudo, ọ na mudo, eva na mudo, ọnii ọmwa ni biẹ iviẹn eva, iviẹn eva, eva wa do ma vbe uwu akuọmọ ọkpa. Ọmwa ni biẹ iviẹn eva, iviẹn eva ni iran wa ọkpa. Ọkpa miẹn unu nọ kẹ, ọ gie mọmọmọ. Iviẹn eva iran khin. Evba iran eva ni iran na do, evba iran khian na itotọn rre, evba ni iran na kọnkọn rre, evba ni iran na rhie evbare, evba ni iran na khuẹ. Akuọmọ ọghe okhuo ni, ni kakasi ne ọ viẹ viẹ kevbe bọlọzọ ye ni, ne iran na do, iran na mu egbe khẹ ẹghẹ ne ekẹn ni a do ya rre evba, iran do suẹn gha rhie evbare ne ekẹn ni kevbe ekpelekpele ni. Ekpelekpele ni a ya ro dẹghẹ o. A ya ro dẹghẹ. Sokpan ugbẹn eso ọlọghọmwa agbọn ughughan nọ. Ukiuki, ekẹn ni ẹtin tuorre. Ukiuki, ekpelekpele ni ẹtin a rre uwu akuọmọ ni, ẹ iran de kan egbe. Iran de kan egbe. Ẹ gia ya ru dẹghẹ, ẹ gia ya ru ye na ye obọ si iran kugbe, ẹ gia ru. Osanobua ọkpa rẹn emwi ne ọ rre evba. Ugbẹn eso, ekẹn ni, ekpelekpele ni ya de, ọ ya de evba ekẹn ni vbe ọre de, ọ ma he ke ọ ya sotọ. Iran wa tọn ba mu uhoho ni. Iran tọn ba mu uhoho ni, iran wa die otọ vbene ọ khẹke ne iran die otọ. A na do gha miẹn wẹ okhuo so hanmwa, ọmọ ni, ẹ rre uwu akuọmọ, ọ rri deghedeghe. Iye, uwẹ, uhoho ni, iran rre evba. Avbe ọbo doctor, ọ ya vbe do va ẹre na vbe do rhie ẹre hin. Uhoho ni, a ghẹ miẹn ghe ọ na rhan, ọ na rhan, ugbẹn eso, emwi eso vbe si uhoho ni vbe rhan. Ekẹn ni i sẹtin la gberra. Ekẹn ni te dee o, ọ i sẹtin la gberra rhunmwuda ọ tọn ba, evba ni tọn ba. Evba ni tọn ba, a na miẹn wẹ okhuo a gualọ ọmọ, gualọ ọmọ, gualọ ọmọ, gualọ ọmọ, gualọ ọmọ. A rẹn ghe te evba ni tọn ba, ekẹn ni ne ọ dee ni, ẹ i miẹn eke la sotọ, ne ọ do ba avbe ekpelekpele ne ọ khọe uwu akuọmọ ni. Hi, ẹmwata, erriọ wa nọ. Iyagha ne ọ mẹ ekẹn ni, ugbẹn eso, emwi eso vbe aro ne ọ vbe si ẹe wẹ egbe ma iran iyagha ni, ẹ i ghi mẹ ekẹn ni, vbene ọ khẹke ne ọ mẹ ekẹn ukiuki. Iyagha ni, iran iyagha kua, sokpan ekẹn i rrọọ vbene ọ khẹke ne ọ ye. Ii, ẹmwata, erriọ nọ. Ekẹn ma ladian, okhuo sẹtin hanmwa, sokpan ekẹn levba ladian ukiuki, ẹre okhuo a ya hanmwa. De ekẹn ma ladian, ẹ o, emwi na ru ẹsẹ hẹ, ekẹn ọre ọmọ. Ẹmwata, ekẹn ne ọ rre uwu egbe okhuo ọ khian ọmọ. Sokpan ekẹn ni ladian, a ke miẹn wẹ ọ khian ọmọ. Rhunmwuda ọnii, a rhie ẹghẹ ne okhuo. Vbe uwu akuọmọ ni, ehe ọkpa vbe rrọọ ne ọ ye, ne ọ wẹwẹ hẹ, ne ọ wẹwẹ, uye ọ wẹwẹ, uye ọ wẹwẹ hẹ, ọ wẹwẹ hẹ, ẹ do tie, uye, ọ ye vbene, ọ ye na, ye vbene ne I mu obọ na, amẹ a sẹ evba na, ẹtọ ya mudia, ẹhẹn, iye ima ọ ya ye vbe ọ sa amẹ, ẹhẹn, ọ ye ne evba ni vbe gbe ohio, ọ wẹwẹ hẹ. Ọ wẹwẹ, Osanobua vbe ye vberriọ o. Evba ni, ẹre ekẹn kevbe ekpelekpele na miẹn eke na dede egbe. Vbe ẹghẹ hia. Iran vbe dede egbe vbe ọvbehe o, sokpan Osanobua yọ ni ye evba. Uyi ọghe wẹwẹ ẹre ni, ghẹ tọ da degbegbe. Akuọmọ ni, Akuọmọ, ọni evba ni ọgua ne a na hia fẹ na do gha sunu. Ọgua ne ima na hia fẹ na do gha sunu. Inọta, vbe ọ gha yi zẹ ne a na miẹn wẹẹ, iyagha ni ne ọ rre ẹko okhuo ni, ọ gbe iyagha. Eya kharakua, obubo ne ya kharakua. Vbe ọ yi zẹ ọ miẹn ne na miẹn wẹẹ ekẹn ma i ladian vbọ? Emwi ne ọ si ẹre ọkpa eva eha. Ukhuọn ọkpa vbọ ne ima hia sẹtin rẹn, ne ima miẹn na miẹn wan, ọrọre wẹẹ, oguegue, ọ ma khẹke ne okhuo guegue egbe. Wẹ ikhuo eso a gualọ ọmọ, wa do a guegue, afianma afianma ghi fian, iriro ọ ghi ro, omomọ ọ ghi mẹ, ọ ghi suakpa, ọ ghi suakpa, ẹdẹgbegbe i wa nọ, ọnii i wa mu o. Ẹo, de okhuo gualọ ọmọ, wa ghi rhie ẹghẹ nẹ, wa ghẹ i nọ ọta ẹdẹgbegbe. Okhuo a gualọ ọmọ, wa rhie ẹghẹ nẹ, wa ghẹ i nọ ọta ẹdẹgbegbe. Rhunmwuda ọta ẹdẹgbegbe ni na nọ ni, ọ do ye okhuo ni ya guegue. Ọ gha guegue, iyagha ni ẹ i winna. Okhuo ni gha guegue, afianma afianma na fian, iyagha ni ẹ i winna. A na miẹn wẹẹ ugbẹn eso, okhuo ma mu obọ mwẹ, uki ho gberra, uki eva gberra. A wẹẹ, uki gberra ẹre, ọ ma gberra, vberriọ uki ma gberra ẹre. Vbọzẹ ne uki ma na gberra ẹre? Uki ma gberra ẹre rhunmwuda iyagha ni, ọ ma miẹn ekẹn, ọ ma winna. Ọ i sọ ni, rhunmwuda okhuo ni guegue, afianma fian, ekhọe wa do mu gbangbangban. Vbe a gha i mu yọ, ẹ i ha, ẹ ọbo, ẹ ẹbo, ẹ emwi ọvbehe, emwi ne a mu yọ ẹre wẹẹ, okhuo ni, a khama ẹre wẹẹ ne ọ bọ zọ, ne ọ fẹko, fi fẹko, gberẹn vbọ. Gberẹn vbọ. A khama iran vbe ọdafẹn ne iran rrie holiday, ne iran rrie vacation. Ẹhẹn, iran gha rrie vacation, eke ne uwa vbe erha vbe iye ye, ne a na miẹn nọ ọmwa ta, iran rrie odọ, iran ya ku, iran ya ku, iran ya giẹ, ẹhẹn, orhiọn okhuo ni do sotọ, iyagha ni, ọ dọgbudu a mu, ọ dọgbudu a mọ, ekẹn ni dọgbudu a ladian. Iran i te ko na rre, a họn vbe uki gberra ẹre. Eo! Osanobua ne u da zi. Eo! Uwẹ sẹ o. Rhunmwuda ọnii, ikhuo hia fẹ, wa ho ne u biẹ. Ẹmwẹ ye orhiọn gbe gbangbangban, ne iyagha ni miẹn eke na winna, ne ekẹn ni miẹn eke na ladian. Ugbẹn sa vbe miẹn wẹẹ okpia, ọ wa sẹtin wa ru he vbene ọ khẹke. Sokpan ekpelekpele ni ne ọ viọ ladian ni, ọ ma vbe bun sẹ vbene ọ khẹke. E million, million, I kha khatin o. Ẹ i thousand, thousand, million, million. I ka te so ne a ba nọ gbele ekpelekpele. Emwi rọ gha rrọọ khẹke ne iran ya vba doctor na wa bo, wẹ na vbe ta te ne egbe iran ma iran. Vbene iran te ne egbe iran ma iran, erriọ ya rọnmwẹ ototọ ya. Akuọmọ ne Osanobua yi na, ọ ye vbe ọghe oguogu. Emwi ne a ya gie ẹre rre agbọn na. Emwi ne a ya gie ẹre rre agbọn na. Ọ vbe tọn gbe ẹ ma, ọ vbe zeze gbe ẹ ma. Erha ima erhan tọ ẹre sẹ ẹdẹ nẹ na. Emwi ne ọ khian ọmọ. Vbene ọ rre obọ okpia, erriọ ọ rre obọ okhuo. Vbene Osanobua ya yọ okpia, erriọ ọ ya yọ okhuo. Ikhuo giẹ, a ya do a miẹn ọmọ ni, wa ghẹ kpokpo egbe yọ. A ghẹ tota wẹwẹwẹ lele, ọta ni khin lele ọmwa rhọkpa. Ẹo, Osa ọ yọ ọmọ rre. Rhunmwuda vbene ya ye, a na miẹn wa do a miẹn ọmọ na biẹ, ọmwa ọkpa nọ sẹtin na tọ ẹre rrọọ. Sokpan gha rhu Osa, yẹn Osanobua ne ọ ye emwi a fẹ, foto, ọghe ekia vbe hia to gue mwẹ, ọ ma gu ẹn muẹn ladian rhunmwuda vbo, uhi rrọọ, avbe emwa ne ọ muẹn ye uwu uyẹngbe, avbe ka ya tama iran na ke do mu foto iran ladian, na do miẹn wẹ avbe lọ ni miẹn ọvbehe. Ẹhẹn, ne ebo tie copyright, ẹ i ma na muẹn ladian. Sokpan ya ye uwa rẹn ototọ vbene a ya ta na. Wẹ yo ẹre na sẹ owa kakabọ ye obọ ra vbe okhanmwẹgbe. Mẹ egbe gha fi werriẹ, unu ẹn, akhara unu ẹn do a kọnkọn yọ, kọnkọn yọ. Awọ do a do egbe a fua ghẹ sẹ, ikebe do gbudo egbe a kọnkọn yọ. Ino egbe do a tọn rriẹ, ewẹn ya do egbe ye gọdọgọdọ. Egbe so ukpe wẹn ni do egbe do tọn mu. Osanobua ye hia vberriọ. Ẹ u san kan mwẹ. Osanobua ne ọ fiangbe Ẹdo hia o, isẹ. Osanobua ne ọ fiangbe ima hia o, isẹ. I khama uwa na wẹ okha eva a tama uwa, okha ne ọ kẹre, ọnii ye kpẹn. Vbene a wẹ ne ọ khọn okpia, erriọ vbe khọn okuo. Ugbẹn so, ọ gha khọn okpia, okhuo wẹ ọ tua gbe. Okpia ọkpa vbe ọvbokhan rẹn na do gha rrọọ. Okpia ni, rẹn wa ru vbene a ru ẹre na ta, rẹn iran suẹn biẹlẹ na, egbe i wọ okhuo ni. Rhunmwuda emwi ne Osanobua viọ ke okpia, egbe okhuo ọkpa rrọọ ẹre. Egbe na wọ okhuo ni. Ọ na khama ọdafẹn wẹ, wẹ a fẹko, ha, edegbe, wẹ de gie ọmwa rẹ wẹ, iyọrọ, iyọrọ mwẹ. Ọdafẹn na wẹ, ẹ emwi irẹn. Ọ i zẹ vbe okpia ni ma họn, ọ na wẹ ọma. Okhuo i na do zẹ ẹwaẹn na do tama okpia ni. Ọ na wẹ, iye, danmwehọ. Ma miẹn erha Sunday. Isẹ, ọ te fi na tie draft. Wẹ draft iran fi isẹ nọ, isẹ ọghe ebo. Ẹhẹn, ọ fi draft. Ọ wẹ, ọ zẹ fi, ọ fi, fi, fi. Ọ wẹ, ọvbokhan na wẹ, wẹ vbe draft ya, wẹ ẹdẹgbẹdẹgbe wa fi ẹdẹ, wẹ vbe ya wẹ vbọ. Ọ wẹ, ọvbokhan tama, tama, tama. Ọ wẹ na hẹ wẹ. Ọ wẹ, vbene ma wẹ guan na. Erha Sunday, ẹ ghi fi draft. Ọni ma gbe. Okpia ni vbene ọ ye guọgua vian, erriọ ye guọgua vian. Ọ na dẹgbe mu okha vbe rre, ọ na wẹ erha Sunday. Ma miẹn okpia ni ghẹ Iyabata. Iye, ọ te da ayọn, ayọn ne ọ te da, ena ọvbokhan rẹghẹ. Ẹdẹgbẹdẹgbe ya de biẹ. Ẹdẹgbẹdẹgbe ya de biẹ. Irẹn ọvbokhan na khama ẹvbo hia, na khama wẹ, wẹ ne ọ hẹ wẹ vbe emwa ayọn, wẹ emwa ayọn da ayọn gbe. Banbanna nian vbene imẹ gu wẹ guan na, ẹ i da ayọn ye, ye. Ọ wẹ erha Sunday, ẹ i fi draft, Iyabata, ẹ i da ayọn hiehie. Okpia na wẹ ẹmwata, ọ ma. Iran vbe hẹ wẹ, ne irẹn tama uwẹ na, wẹ ne okpia ni gbe nẹ ivbọ, ọ ghi lovbiẹ na, ọ tua gbe. Okpia na wẹ ọ ma, iran vbe hẹ gbe nẹ ivbọ. Okpia na, ọ na rhie gba, ọ ma ghi sikẹ okhuo ni, ọ ma ghi tie ẹre, usẹn gberra, ọ ma tie ẹre, uzọla gberra, ọ ma tie ẹre, okhuo na ghọghọ, ọ na ka ghọghọ. Ẹhẹn, rẹn muẹn vbe ọ gha ghọghọ. Uzọla eva gberra, ọ ma tie ẹre. Ẹhẹn, erha kha, ya tokha na ma rẹn ọ gha họn. Uzọla eha na do gberra. Ọ ghi sẹ ẹghẹ ne obobo ya ku obobo, de ekẹn ya ladian, egbe na do aro okhuo ni sẹwẹsẹwẹ. Ọ na ya khẹ ne okpia ni rre, okpia ni ma rre, ọ ma zoso obọ vbe urho. Uzọla na gberra, ẹ ye, mẹ ghi rre evba okhuo ni. Ọ ma wẹ, wẹ, egbe ya wẹ sẹwẹ, ọ ma miẹn mu egbe guọmọ, okpia ni nọ, ọ miẹn wa, ọ wẹ okhuo na, ya khama wẹ, okpia, okpia. Okhuo ni na bu okpia ni a da do sobọ urho, vbe uwu ebiebi uwu gia sọ. Okpia na wẹ, a rre evba re. Ọ na wẹ irẹn na, vbe ọ khian gia sọ na. Irẹn wẹ ne irẹn do tama ruẹ. Ma miẹn erha Sunday ne ọ te fi draft, ọ dan ghi wa ma ruẹ wẹ I fi draft. Ọ vbe fi draft nẹ, ọ i werriegbe do fi draft. Isẹ ni, ọ i wa fi ẹdẹgbẹdẹgbe. Ma miẹn Iyabata. Iyabata ne te vbe da ayọn, ọ vbe suẹn da ayọn nẹ, ebiebi ọ i da ẹdẹgbẹdẹgbe. Ẹhẹn, irẹn wẹ ne tama ruẹ wẹ, emwi ni ne uwẹ ru ni, emwi ni ne uwẹ ru ni, wẹ te vbe do aro o, rhunmwuda Iyabata ọ da ayọn nẹ, erha Sunday nọ kẹ, draft ọ ghi fi, wẹ vbe do aro o, okpia na wẹ, wa ma, ọna mẹ wẹ ne uwa ta. Wa kpobọ yọ, wa kpobọ yọ. Osanobua fian ẹgbẹe do hia fẹ, ima gha ma o, agbọn na gha ma ima. Emwi ne Osanobua ya agbọn na ya vbe hia gha si ima obọ, ima gha mwẹ emọ, ima gha mwẹ ẹguae, ima gha mwẹ ẹgiogbẹ. Osanobua nọ gie si ima gbe o, ikhuo hia fẹfẹfẹ, a yi ne Osanobua ye uwa ọ ma gbe o, Osanobua fian gbe uwa. Vbene ọ ya ye uwa, wa ya gha ghọghọ okpia, ne ẹko okpia gha rhiẹnrhiẹn, ne ẹko okpia gha ma, ne okpia gha ghọghọ yọ, ne ọ gha zagadabu. Ikhuo, okpia ya fẹ, wa gha rhie ọghọ ne ikhuo, a ghẹ ghi kpan ke iran, a ghẹ ghi gbe iran, a ghẹ ghi rhovbiẹ iran. Ohọn nian, vbene Osanobua ye iran ọkọnkọn gbe o. Ọ hia, ọ ma wa wẹ so, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do, ọ vbe khian ya khuẹ, ẹtin Osanobua, ọ vbe khian ya khuẹ. Wa wẹ iran hia do o, wa khian owiẹ o, wa khian owiẹ o, wa khian owiẹ o. Bye bye. Bye bye.